mwamugusi mwensi pi esimwabeta kuba kwana ende mbiyamore kenege pindi kelige Tokyo bosemia na iranire nche kuba seme na inde to semani atatari ngo basemia ndagite to semani rinde tunyare kumanya buna na kigusi yeito egosuka rero ndagite gukwana igora ya egento gekoruko rape ninki aranga abantu bacho bakumina ngeke kegenderete mwagusi ngeke kegenderete gusi yeito mara kwa iguna umoto ole piria ng'ombe kwa igwo monto ole piria sese kwa igwo monto ole piria omwana kwanza omwana oye rape ninki na defilement ninki ebintu mbire koro kwa birenga bibere rape na defilement rape marange koba so monto yes aro monto monene lakini mora igwana okoro bwanchani kwanyoro kobetelio monto koro bwanchani okomorwani kabisa kwa mobetererie ibone tokoroka rape defilement ndirio kolera okoro bwanchani no monto le balimo oso omwana otari konyara oitaba o consent ine tokoroka defilement nebinte byonse bibere tigamba tebiga mwagusi nebinte bibe keroko bwatu ogosibu emyaka erenga 20 gochigoro kose gwasibu maisha kibono kiagera inche nachore topic yeye nachora buna ntebe naki igenteke yaya kogera kera abana baito gosa abantu baito bagusi bachandeke namwanche tokwanera amang'ana aya ngike kogera omuntu rape oso defile gwato omuntu ne chinguru muntu ataranchirana yentege tang'ani netama kuchikoligerio omuntu iga wachaga wakachibiche chiao yani ayobwate chitama chitabwati ng'encho yani ayobwate obirenge byao birengereretie ebintu ebibe orengete na igenteke na bango kora iga lio kae kwara na muntu yokoroche wacha konyora bune igenteke kiaria ntiro muchando isimu gusiye ito igento kende gekogera omuntu rape namaru ntebi boronge igae mwa omogusiyo minto omoibori kabisa onyorete omwana obwate birenge libire biya gochusa omwana oyo nanyare korepa omwana onye tari buna ekenyweke anyu gose birenge libire ebichafu abwate omutu oyo ebiragere omuntu akore egento buna ekio kitabweneretie ase ekenyoro bitabweneretie ase gusiye yaito igento kende gekogera omuntu rape nechianga tokobeka tubuna basubati siku isi chianga chiachire aro chianga mbuya dress your choice lakini ekera tokobeka chianga echi totebe buna bona abaiboli tigancha kera abo kigera bona guturumbuka ende goika muiboli kwanyora eno mosubati boli obwata abana basubati obigeta akayanga kaigete enusu asa amaguru enusu baigese nebitenge toraroke kwanyora buna ebinama byao byonse byo bireisiko ndiro chiraje tebyo mwana naende kero gosoka gochiaria ebino musubati ogosoka igo gosoka gochisiko kero omuntu akonyora obegete yange igo nki kwa motebi na bono na inche na muiro mobero no yuore isiko inchu yani all ready eyo yagera naende turi kumanya omanyete ndiro toche twatena nkiarengerere timba kocha kumbwata ya ranyora le no mosacha nale nyumba mwa ebikongete bono binyorire gaiga pare oroche mnege tekinga korante mochando igo chianga chitekere to gochibeka tikatoligereri buya tomanye na chianga echi ne chiamasikani omogusinga ngete muna kero omogusiare gokina chisoko chite kiatwegere chitabi chingiya katoro kina kiabange na bakobeka chianga na kiabagaka bakobeka chianga chiabo igo ntobasa gochaka go blame abasacha buna nkaibarigerete kobwatie sekene no naye ntabyo omuntu aite kabegete yanga gostonjoro maisori ge gochimai igege ntekine kebesana igento kende keragero omuntu akorepa nibirengereri okonyora korigereria ebinto buna chipono
Bintu bune bine bibe sana. Bintu bune bi kwanza bikogera omonto okora masturbation. Ejwere empe none sijasaye. Kwanyora omuntu nyobwate birenge bya byonjukire uchakire koba bune balimo. Egento kende gekogera omuntu ore na mariogo ya yokomenta chinkuru. Saa zingine ibirenge bya wayo ikaransi torenge tinabono olinya rebe kagucha na kibono ngocha na. Nche nayo kubate ragera buya. Tiga gocha kuligia mariogo yokomenta chinkuru. Kero kuligia mariogo ayo komenta chinkuru na boko mentu chinkuru nyayo kwa mentu chinkuru excess. Chire ntomo chando chake korep. Kera bono ngangete na bono twamanyire ebintu biragere omuntu arepu kosarepu. Na egento kende shoots. Egento ngeto ko kana chipati. Party plus pia influence chigurupu echeito chipati. Chipati echimo no konyo echire botuko. Botuko ngimogo chimwakora marunaro. Ngimoko gamba ne moko na mwanyora mwikana boy ne pepi yae. Boy ne pepi yae. Eyine party. Ayabano tabwati pepi ngyo kangeta ngokora. Monto buno yo birengele bigo charuka kwanyora buna okore pi ngora kateki nkoro. Igo chipati echiche nare go sababu na onye koro mwana omwiseke, koro mwana omumura. Chora ogochora korokuya. Chora ogochora korokuya. Bugima bwa omuntu yo bwate baba. Na bugima bwa omuntu yo bwate tata. Chora ogochora koroga konyo sobugima bwa obwensi. Kero kore pi go kangete ingi kegocha. Chinde chema pema ngocha chire. Maroire ngochale. Maroire una syphilis. Wewe una gonorrhea, wewe unatuata na cancer. Tafadhali chora ogochora korokuya. Tiga na chipia influence. Na inu abaiboli. Egari abana kobeka cyanga kire cyamasikani, na abana gutwara kitabi cyamasikani. Na abana nimanyete buna abana nyuna abantu abajya. Na abana basikusi digital. Bana bali moko igwa, okwera abaiboli. Oiboli ka gotebiri egento igwera. Tiga kogenda iga. Kelio kagenda na neki yagere guchimotwali keli ne sumu. Karare nkereri nyuma taragenda guchiali. Kera nguchole gokwa. Baba wakule ngukule. Aliye soko chia na sako. Bantu buna ba koro kibune bisora nguchia guchia. Bali ba koro kibagotige ochandike. Ngento nare ko batebineke. For example kwa lepigu tokwa tinchere na yonsi buna totebe kwanywa runyomba accidentally ne bibago. Iye ntongo batebineke. Kera kwa lepigu. Tibwe sivya. Hakikisha kengima kwa mnyokere kuchinyagitali. Kera kwa chire nyagetali keno kigendo kiamana ntagetengo semya yolyo ora enyore se muchano bunoyo. Kera kwa chire nyagetali hakikisha kwa chire nyagetali nyuma chinsa 72 matukata tu na ndigo bono ngosaba ogene mapema nikes no boroire obo HIV ko boroire goli koroku PrEP PrEP yego chikokonya tonyora ki esi gonye na egetabu nkere si marange karo chinyaketali ke kolikwa chikesesi bunekyo igo toba sakore pigu obere nyumba otebe tobwa tinchira yendo uranyare gokonyeka nare kubasaba wanyegetinke nore kwigura omuntu mino onyorero muchando bunoyo tiga munyoke bwanko nyagetali elinda nyare gokonyo netura gonye kenyoro geito tokonye generation ya mambia tokonye ne ari twale gocha konyara gokonya esigo ngangete na kurwo sobo simu obosemio bwa bono iga wesemiri ane munyare gokonya mwanya getinge na ende munyare gotosemia tunyare kwegera chinjira chire chindonge chokomenya esinyomba cheito chokomenya no bwa matobuya n'abantu baito mbuya mono mosesenigwe
tuomerane naende sige pindi kyo bosemia chinga kieje chigocha mambia. Ya mono.